Azul fell-awen ɣer tedwilt-agi-nneɣ gar-awen yid-neɣ. Asaka n usawel neɣ asuji n usawel d ayen ara naf deg umezruy merra n Tira Iqedsen. Ma nruḥ akka d Lɛehd Aqdim, ad naf Ṛebbi issawel-d i kra n yemdanen, i kra n yergazen, i kra n tlawin, akken ad snekmalen kra n lumuṛ yid-s. Mi ara d-nas ɣer Lɛehd Ajdid, ad naf daɣen Lmasiḥ ixtar-d inelmaden, wa s inelmaden-agi ixdem yid-sen aṭas n lumuṛ daɣen. Ay dɣa, ar ass-agi mazal asiwel-agi di tmezgida? Mazal Ṛebbi yessawal-d i yergazen, i tlawin, i wakken ad snekmalen lumuṛ? Akken ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-agi d wayeḍ nniḍen, ad yili yid-neɣ gma-tneɣ Ṣaleḥ, deg ugama ara nsel tura ayen i d-ifeccer ussan-agi. Ilaq ad namen, ilaq ad neḥṣu belli di Lmasiḥ nettusawel-d akk akken ma nella. Ok? Ilaq ad nesɛu ttbut, ilaq ad nesɛu tteḥqiq belli Ameɣlal Sidi Ṛebbi ur yettu ula d yiwen, xaṭer Ameɣlal Sidi Ṛebbi s win-s mačči i wakken ad ɣ-isellek, ad ɣ-ikunjli, umbeɛd ad nali akken s igenni, lameɛna ad ɣ-isellek, ad ɣ-ibges dayen ad nwali, i wakken ad s-nili d inigan di lqaɛa-yagi. Ṛebbi yessawel-ak-d, yessawel-am-d. Bɣiɣ lḥaǧa tanqiḍt tamezwarut ara d-afagad, ad ken-id-smektiɣ, teslam-as bien sûr cḥal tikkal, bɣiɣ ad d-mmektiɣ, ad d-nemmekti irkelli belli asiwel n Ṛebbi d leɛnaya sɣur-s. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat i Iṛumyen, ixef wis 9, taṣeddart 15 akked 16, iqqar-ak, yenna i Musa, ad ṛeḥmeɣ win bɣiɣ ad ṛeḥmeɣ, ad ḥunneɣ ɣef win bɣiɣ ad ḥunneɣ. Annect-a ur yers ara, ur t-sserseɣ ara ɣef lebɣi n umdan, wala ɣef lmeǧhud i ixeddem, lameɛna ɣef Ṛebbi i iṛeḥmen. Ɣef Ṛebbi i iṛeḥmen. Ɣef Ṛebbi i iṛeḥmen. Ṛebbi s ṛṛeḥma-s. Annect-a ur ibedd ara ɣef tazzla-nneɣ, annect-a ur ibedd ara ɣef lebɣi-nneɣ, lameɛna ɣef ṛṛeḥm i ɣ-yeṛḥem bu qbel talalit-nneɣ. Bu qbel ma yella d-nlal Sidi Ṛebbi, yesɛa-yaɣ lmeqsud si tazwara, i wakken ad nesnekmal dayen ad nwali lecɣal uɣur i ɣ-d-yessiwel. Taṣeddart-agi tis 16, yenna-k annect-a ur iris ara ɣef lebɣi n umdan, neɣ ɣef lmeǧhud ara yexdem, lameɛna ɣef leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Donc, tameḍqiḍt tamezwarut d leɛnaya sɣur Sidi Ṛebbi, ur nuklal ara asiwel-ines. A gma Ṣaleḥ, azul fell-ak, gar-aneɣ. Azul. Ṣaḥit a gma Ḥakim, azul fell-ak. Tanemmirt-ik. A gma Ṣaleḥ, tenniḍ-d di Lmasiḥ nettusawel-d akk. Nettusawel-d di Lmasiḥ. Ur fhimeɣ ara mliḥ ma sleɣ akkagi di tikkelt tamezwarut, nettusawel-d i wacu? Ar wacu? Tanqiḍt tamezwarut, lḥaǧa akk tamezwarut, nettusawel-d ar leslak. Ttusawlen-d akk imasiḥiyen ar leslak. Mačči kan imasiḥiyen, talsa irkelli tettusawel-d i wakken ad tsel lexbar n lxir, u ad teqbel Lmasiḥ d Ssid-is d amsellek-is. D tiɣri tamezwarut. D iswi n Sidi Ṛebbi amenzu. Ttusawlen-d akk yimdanen ɣer leslak. Asiwel-agi ɣer leslak, ccɣel yiwen ma d-iberreḥ kan akkagi i leslak, neɣ Ṛebbi yehder-d i yal yiwen deg-neɣ akkagi, am uqas s trumit, individuellement, neɣ yiwen s yiwen? Ṛebbi yettmeslay i wulawen, i mkul amdan. Ṛebbi ur d-isawel ara akka, ur d-isawel ara akka d agraw, lameɛna Ṛebbi yessen-aneɣ, akka, d netta i ɣ-d-ixelqen. I asiwel, mačči akken i k-d-iluɛa, i d-iluɛa nekkini. Lmeqsud yiwen, lameɛna wamek i d-isawel, yessawel-ak-d keččini ɛla ḥsab n wamek i telliḍ, wakken ad tfehmeḍ d lɛin n Ṛebbi, daɣen nekkini yessiwel-iyi-d daɣen ayen i yesɛan azal irkelli, amek ara fehmeɣ nekkini. Sidi Ṛebbi mačči ur t-id-mmugreɣ ara akken i t-id-mmugreḍ keččini, bla ccek. Lameɛna yesɛa yiwen lmeqsud, xas ttawilat mxalafen, d leslak n terwiḥt-nneɣ. D waki i d alaɛi amezwaru. Umbeɛd, yella wayen umi neqqar alaɛi ɣer leqdic di Lmasiḥ. D ayen ad nwali ar zdat. A gma Ṣaleḥ, tenniḍ-d ur d-ikcim ara lmeǧhud n umdan ɣef wayen yeɛnan asiwel n Ṛebbi. Lmeɛna-s, asiwel n Ṛebbi ar leslak, ur d-ikcim ara lmeǧhud n umdan deg-s. Ulac d acu yexdem umdan i wakken ad ittekki deg-s. Leslak yusa-d baṭel. Ixelleṣ Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib. Ur nezmir ad s-nexlef, ur nezmir ad s-nessenqes. Agi, gma Ḥakim, ilaq ad t-nefhem wannect-agi. Di leslak, lqaḍiya n leslak, d Ṛebbi i t-ixedmen weḥd-s, yesnekmal leslak di Lmasiḥ, s lmut d ḥeggu-ines. Amek armi ihi ad naf deg umezruy n Tira Iqedsen neɣ di tmezgida akkagi iɛeddan, ad naf amdan yexdem kra n lefɛayel, Ad nḥuss am akken amdan yettekki di leqdic-agi. Ad nexdem lefɛayel i yellan, c'est une conséquence, neɣ d lfakya n leslak-nneɣ. Ma ur xeddmeɣ ara lecɣal i wakken ad ttwaselkeɣ. Wid ixeddmen lecɣal i wakken ad ttwaselken, d ddin. Ddin i t-yebnan d amdan. Qqaren-d kra n iqeddacen n Sidi Ṛebbi, yenna-k ddin d ayen akk ixeddem umdan i wakken-nni ad iṣewṣel ɣer Ṛebbi. Lameɛna tiɣri d leḥmala d leslak i yellan di Yasuɛ Lmasiḥ, d Ṛebbi i d-iṣubben seg yigenni i wakken-nni ad isellek imdanen. Gma Ṣalaḥ, amdan yezmer ad s-yini i Ṛebbi xaṭi? Yezmer ad s-yini xaṭi, Ḥakim. Yezmer ad s-yini xaṭi. D ilelli i yella umdan. Tili ad naf akk imdanen qeblen Ṛebbi si tazwara. Déjà nruḥ ar Lɛehd Aqdim, nruḥ si Adem, ad d-nali akka d asawen, almi uqbel talalit n Lmasiḥ, tisin n Lmasiḥ, ad nwali llan wid i yumnen yes, llan wid i t-iqeblen, llan wid ur neqbil ara seg ugdud-is. Seg ugdud-is. Mebla ma nezzi, ma nruḥ anda nniḍen. Akka, waki d asaka nniḍen, akka ɣer zdat. Lameɛna ad nwali belli imdanen sɛan tilelli, sɛan tilelli i wakken ad qeblen leslak-agi, neɣ ur t-qebblen ara. Asteqsi nniḍen a gma Ṣalaḥ, asiwel-agi ɣer leslak, d ayen ara naf di tektabt neɣ di Tira Iqedsen, lmeɛna-s di Tira Iqedsen ara afeɣ asiwel-agi ɣer leslak, neɣ d yiwen n ṣṣut kan akka, am wara sleɣ, ahat di lemnam, ahat d uberreḥ akkagi, ad sleɣ akkagi ṣṣut ay d-isawalen ɣer leslak. Ṛebbi, ṣṣut-is yettas-d di Tira Iqedsen, neɣ yettas-d audiblement, neɣ amek i s-neqqar s trumit. D ayen Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara ad t-nerr deg yiwet n tbewwaṭ neɣ deg yiwen ubrid kan. Sidi Ṛebbi yettlaɛi-d i talsa akk. Ttawil i yessexdam yemxalaf. Llan kra s tirga, llan kra, ki d-tenniḍ, s ṣṣut, slan-as, llan kra d axemmem di telqayt-nsen, d cchada daxel. Llan kra d leqraya i ɣran awal n Sidi Ṛebbi, dɣa yennul-iten. Kul yiwen amek i d-yusa. Yemsemxalaf Sidi Ṛebbi iberdan i yemdanen i wakken ad s-slen. Lameɛna, ilaq ad nẓer kan, mačči d awar i yesswaray Sidi Ṛebbi tiɣri-ines. Lameɛna, i yal yiwen deg-neɣ, nniɣ-ak-t-id zgelli-nni, ileḥḥu-yas ɛla ḥsab n wamek ad t-ifhem. Ṛebbi ileḥḥa-yi-d amek ad t-fehmeɣ. Ṛebbi ileḥḥa-yak-d amek ad tfehmeḍ. I yemdanen ileḥḥu Ṛebbi amek ad tfehmeḍ kečč, amek ad tfehmeḍ kemmini. Kra imasiḥiyen ḥekkun-d akka, qqaren-d nruḥ ɣer tmezgida, uqbel ad uɣalen d imasiḥiyen, qqaren-d nruḥ ɣer tmezgida, dɣa dinna Ṛebbi ihedder-aneɣ-d. Ṛebbi ihedder kan di tmezgida, neɣ ihedder ula deg umukan nniḍen? Ṛebbi, ddunit akk d ayla-s, anda telliḍ yella Ṛebbi, akka. Ṛebbi izmer ad k-d-ihder weḥd-k di lexla, izmer ad k-d-ihder, ki d-nniɣ, di lemnam, izmer ad k-d-ihder s ttawil n iqeddacen d tqeddacin di legliz, di tmezdayt. Sidi Ṛebbi yessexdam akk les moyens. Xaṭer d netta i d-ixelqen akk ttawilat-agi. Lmeɛna-s aqeddac ad d-ihedder, ad d-ittbeccer, ayen akken i d-iqqar yezmer ad yili d ṣṣut n Ṛebbi i nekkini. Di tmezdayt llan lewqat n tẓallit. Sidi Ṛebbi yezmer ad d-ihder imdanen di tẓallit. Legliz, tamezdayt, ad tẓalla, atmaten d tsetmatin ttẓallan, lameɛna yiwen ad d-ilqeḍ ameslay neɣ sin, d wagaden uma iḥulfu d tiɣri n Ṛebbi. Nesɛa lewqat n leḥmadi, donc di ccna i ncennu, llan kra n imeslayen ad ḥazen ul n walbeɛḍ i d-yusan tikkelt tamenzut. Nella di lewqat n tiremt n usmekti, tẓallit-nni ɣef tiremt n usmekti, Sidi Ṛebbi yezmer ad d-yennal di lewqat, daɣen faruq n wawal n Sidi Ṛebbi, yezmer ad d-yennal daɣen même ma yekfu akken lewqat-nni n lɛibada, ma nemmeslay akked wid d-yusan tikkelt tamezwarut, akka d ameslay, kečč ur tettfiqiḍ ara, mi aql-ik keččini ad tettǧawabeḍ, aql-ik d ṣṣut n Ṛebbi i win akkenni i k-id-iqesden ar Lmasiḥ. D ṣṣut n Ṛebbi. Ass-agi, gma Ṣaleḥ, yella umdan di ddunit-agi i izemren ad d-yini, nekkini ur sliɣ ara, nekkini i d-isawel Ṛebbi? Ẓer yiwet lḥaǧa. Ẓer yiwet lḥaǧa. Sidi Ṛebbi d aḥeqqi, a gma Ḥakim. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat n Wat Ṛuman, i yekteb Bulus i Wat Ṛuman, yenna-yas Ṛebbi, yessers di telqayt n wul n wemdan tiltin-ines. Tiltin-ines. Ay yettwassen s wayen akk i d-yexleq. Ma yella d argaz d tameṭṭut yettmeyyizen, llan wid ad t-iɛeqlen s txelqit-ines. Yeqqar-d Bulus daɣen, llan umbeɛd, uqbel ccariɛa, s txelqit-ines, yettban-d ar ass-a n wussan Sidi Ṛebbi yessebgin timad-ines s txelqit-ines. Ma nmeyyez ɣef wayen akk i d-yexleq, win i t-yettnadin ad t-yaf. S ccariɛa yettmeslay-d Sidi Ṛebbi s ccariɛa-ines. Ass-a yettmeslay-d, yessawal-d s Linǧil, s lexbar n lxir. Yewweḍ akk Linǧil ass-agi ɣer tɣemmar n ddunit merra. Llan kra tɣemmar yettwaɛezlen ɣef ddunit-agi, ulac akk d acu i s-yettlaḥaqen, ttɛicin di leɣwabi, am umdan amenzu, ur ten-yelḥiq ara Linǧil. Ur yewwiḍ ara Linǧil ɣer tɣemmar n ddunit. Asmi ara yaweḍ Linǧil ɣer yegduden, ɣer tɣemmar akk n ddunit, di lǧil-nni i d-iqqar yiwet si licarat, yenna-k ilaq akk leǧnas ad walin, ilaq akk leǧnas ad t-issinen. Mais leǧyal ur neẓri ara anwa lǧil, ma d lǧil-nneɣ, neɣ d lǧil ad d-iteddun, neɣ lǧil ad d-iteddun, ur neẓri ara. Lameɛna, si licarat n tuɣalin n Lmasiḥ, ad slen deg yiwen n lǧil, ad slen akk leǧnas, ad yaweḍ lexbar n lxir. Azekka ulac win ad d-yinin ur yesli ara. Lameɛna, uqbel ass-nni, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ma nessers ameyyez-nneɣ ɣef wayen i d-yenna Bulus i wat Rum, yenna-k wagad-nni yeddren uqbel ccariɛa, Sidi Ṛebbi ad ten-iḥaseb ɛla ḥsab n tiltin-nsen, la conscience-nsen, timmad-nsen. Xaṭer Sidi Ṛebbi yessers-d deg wul n kul amdan ayen yelhan d wayen n dir. Ama yella di lɣaba, ama yella di temdint, yella ama lqern i iɛeddan, ama di lweqt-nni n Adem. Adem s timmad-ines yeẓra belli iɛuṣa Ṛebbi. Isawel-as-d Ṛebbi, yugad, yeẓra, ya, tella cchada-nni belli ur texdimeḍ ara ayen i yebɣa Sidi Ṛebbi. Donc, yenna-d Bulus, yenna-k wid yeddren berra, uqbel ccariɛa, ad ten-iḥaseb Sidi Ṛebbi ɛla ḥsab n cchada-nsen, leur conscience. Wid yeddren s ccariɛa, d ccariɛa ad ten-iḥasben. Wid yeslan i lexbar n lxir, wagad-nni, ɛla ḥsab lexbar n lxir. Iwakken azekka, ulac amdan ad d-ibedden zdat Sidi Ṛebbi, ad s-yini, ur ẓriɣ ara. Tanemmirt a gma Ṣaleḥ. Ad nkemmel. Tanqiḍt tis snat ɣef wayen yeɛnan asiwel, asiwel n Sidi Ṛebbi ur yettendemmay ara deg-s. Ṛumi, tabrat i Ṛumin 5:11-29, yenna-k, axaṭer Ameɣlal Sidi Ṛebbi ur yettendemmay ara ɣef tukciwin i ɣ-d-imudd akked usiwel i ɣ-d-yessawel. Tukciwin d usiwel n Sidi Ṛebbi ur yettuɣal ara ɣer deffir fell-asent. Lmeɛna-s, lumuṛ akk i d-iqsed Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad yuɣal ɣer deffir. Ṛebbi ur yettendemmay ara. A gma Ṣaleḥ, tenniḍ-d Ṛebbi ur yettendemmay ara s usiwel i tukciwin i d-yerra deg-neɣ. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wannect-agi? Lmeɛna-s, akken yebɣu yexdem umdan, akken yebɣu yewwi abrid umdan, mi Ṛebbi yettendemmay ara deg-s? Ṛebbi ur yettendemmay ara di tukciwin d lmeqsud i yesɛa i talsa d ulaɛi-ines. Lameɛna amdan d lḥaǧa nniḍen. D lḥaǧa nniḍen. Ma yella yefka-yi-d Sidi Ṛebbi, ma yella yefka-yi-d tukci, uqbel tukci-agi, ma yella umneɣ s Lmasiḥ, Ṛebbi ur yettendemmay ara deg-i. Ttwaselkeɣ. Lameɛna ur teqqim ara kan di leqniɛa-yagi ad qqal nekkini deg ubrid bdiɣ ad ttɛaṣiɣ Sidi Ṛebbi, mebla ccek. Mačči d ayen yesweṣlen ɣer wayen yelhan taggara. Ḥaca Ṛebbi i yeẓran taggara n yal yiwen, mi ad nhedder akka d imdanen, akka, ilaq ara nekni ad nestehzi, xas akkenni d Ṛebbi i d-iluɛan, yernu ur yettendemmay ara, xas d Ṛebbi i d-imudden ur yettendemmay ara, lameɛna nesɛa nekni une responsabilité. I Ṛebbi mačči d timacinin, ur d-iddim ara akka d tamacint ad yerr une puce ar daxel, neɣ umbeɛd ad nelḥu yes, d taɣawsa umbeɛd ad nelḥu yes, xaṭi. Tella deg umecwar n umasiḥi, tella lɛalaqa di tlelli gar-k akked Ṛebbi aḥkim. A gma Ṣaleḥ, tenniḍ-d Ṛebbi yettendemmay ara seg usawel i tukci i d-yerra deg-neɣ. D acu lmeɛna s wayagi? Nettusawel-d, nniɣ-d tenqiḍt tamezwarut ɣef leslak, nettusawel-d akk talsa akk tettusawel-d. Yella daɣen tenqiḍt akka deg usiwel, yella ulaɛi ɣef leqdic akka di tgelda n Sidi Ṛebbi. D ayen ad nwali d welt. D ayen ad nwali d welt nniḍen bla ccek. Yelha kan akka ad tili d tazwart. Ay Sidi Ṛebbi di lecɣal-agi, di sin-agi leṣnaf ur yettendemmay ara. Di leslak Ṛebbi ur yendim ara. Di tukci ay d-imudd Sidi Ṛebbi ur yettendemmay ara, gma Ḥakim. Ur yelli ara d amdan bac ad yuɣal ar deffir. Lameɛna tella di lmeqsud d lmerɣub n umdan. Ma yella tebɣiḍ, Ṛebbi yewjed. Ma yella ur tebɣiḍ ara, Ṛebbi ur yezmir ad ixdem acemma. Nezmer ad d-nini, a gma Ṣaleḥ, ass-agi amdan ay yuɣalen d amasiḥi, yefka tudert-is i Lmasiḥ, neɣ yuɣal d amasiḥi, lmeɛna-s yezmer ad ixdem ayen i s-yehwan, dayen. Tettban-d di lfakya. Iqqar-d Yasuɛ Lmasiḥ, mačči d wid i d-iqqaren, Sidi, Sidi, ara ikecmen tagelda-inu, lameɛna d win ileḥḥun ɛla ḥsab n lewṣayat-inu. Ay lewṣayat n Lmasiḥ, tenɣer di Linǧil, a Ḥakim, d tebratin i d-ketben inelmaden-ines, ssawal ɣer tezdeg, ɣer leqdasa, ɣer ṣṣwab, ɣer tidet, ɣer lehna. Ilaq ad d-nawi lfakya, leslak. Ilaq ara neskiddeb ɣef yiman-nneɣ. Tidet, ad tt-nwali. Ma zemreɣ ad d-iniɣ, zemreɣ ad sɣerbleɣ tidet, tudert-inu, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Dinna ad waliɣ ma yella mazal-iyi, neɣ wexxareɣ i ubrid n Lmasiḥ, ttusemmaɣ kan d amasiḥi s yisem. Ass-agi, gma Ṣaleḥ, llan lɛibad i yefkan tudert-nsen i Lmasiḥ, usan-d ar tmezgida, meɛna ur qqimen ara. Nsellem am yiwen n gma-tneɣ, yekteb-d taktabt, isemma-yas Lliɣ d amasiḥi. Acu twalaḍ, amek twalaḍ kečč lameṛ-agi? Yezmer umdan ad yili d amasiḥi, mbeɛd ad ibeddel ddyana? Ihi annect-agi, lmeɛna-s, Ṛebbi alaqal isellek-it, mbeɛd ibeddel tamuɣli-s fell-as? Ṛebbi ur ibeddel tamuɣli ula ɣef yiwen n wemdan, ur yettbeddil ara tamuɣli ula ɣef yiwen n wemdan. Skud tella tudert, yella usirem. S kra n win yeɣlin deg ubrid, Sidi Ṛebbi d urḥim. D ṛṛeḥma, Ḥakim. Akken yebɣu yessexṣer umdan, lmeqsud n Ṛebbi d leslak-ines. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur yessusum ara daɣen. Ur yessusum ara. Ayen yexdem umdan, ad t-id-yemger, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi seg yimi n Bulus, yenna-k ur ilaq ara ad nkellex ɣef yiman-nneɣ, s kra n wayen yezreɛ umdan, ad t-id-yemger. Ma zerɛeɣ ayen iṣelḥen, ayen ilhan, d ayen iṣelḥen d wayen ilhan ara d-mmagreɣ. Ma yella ffɣeɣ akka si lewṣayat n Sidi Ṛebbi, ddmeɣ leqrar di tlelli i wakken-nni ur ttuɣaleɣ ara ad ɛebdeɣ Sidi Ṛebbi d Lmasiḥ-ines, d ilelli aql-i di ddunit. Lameɛna lemḥasba, a Ṛebbi tella. Ad nwali deg wawal n Sidi Ṛebbi. Yenna-k, llan ikeddaben, llan ixeddaɛen, llan wid izennun, llan wid ittbeddilen timad-nsen, llan wid ittakren, ur keččmen tagelda n Ṛebbi. Ma fehmeɣ ayen akka d-tenniḍ, asiwel ar leslak, lmeɛna-s tiwwura s lǧiha n Ṛebbi ldint. Ad qqiment ldint. Exact. Meɛna amdan ara ixtiren ma ad ikcem di tewwurt-agi neɣ ikcem ara. Akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? D awal. Tanemmirt-ik a gma Ṣaleḥ. Ad nkemmel. Di tseddart-agi, di tseddart-agi tis 16 deg yixef-agi wis 15, irekz-d Lmasiḥ-nneɣ, yenna-k, d nekk i ken-yextaren. Lmeɛna-s, lextyar, d ayen i d lextyar-agi, d netta i t-id-iqesden, mačči d nekkni i d-iqesden. D netta i yeddmen leqrar, mačči d nekk i yeddmen leqrar, akken ad ttwaxtareɣ. Mačči d nekkini i d-yuzzlen, lameɛna d netta, gar watmaten d tiyessetmatin, i d-yextar. Yextar-d, bien sûr, yal yiwen d yal yiwet deg-neɣ. Mačči kan yextar-aɣ-d dɣa yiwet nneḥ, lameɛna ibegges-aneɣ. Ibegges-aneɣ ɛla ḥsab n leḥkem i yesɛa, selon son autorité, nous a établi selon son autorité. Axaṭer d lḥakem, yeddisidi-d, a ɣ-yebges, a ɣ-yefk legrad, yehwa-yas, d Ṛebbi, d Ssid Lesyad, d agellid igelliden. Akka, taki d licara kan n usbeddi i ɣ-isbedd akka nekni yid-s di leḥkem. Iwacu, mačči kan nbedd akka di leḥkem, en autorité, iwakken ccɣel ad nzux neɣ ad walin lɣaci, xaṭi, yenna-k iwakken ad truḥem, pour aller, iwakken ad nruḥ ad d-nawi lfakya, c'est-à-dire ad neqdec, ay atmaten. Nettusawel-d akk di Yasuɛ Lmasiḥ ɣer leqdic. Ṛebbi yextar-aneɣ-d, Ṛebbi ibegges-aneɣ s tezmert-ines, s yisem-is, iwakken ad ruḥeɣ. Ur zmireɣ ara nekkini ad arǧuɣ ad arǧuɣ asiwel sɣur Sidi Ṛebbi, ma yella ur d-qsideɣ ara nekkini ad ruḥeɣ ɛla ḥsab n usiwel i d-isawel Umeɣlal Sidi Ṛebbi, wakken ad nruḥ. Iwacu? Iwakken ad d-nawi lfakya, d lfakya-nni ara idumen. A gma Ṣaleḥ, tenniḍ-d d Ṛebbi i yeddmen leqrar i wakken ad yextir. Ayagi ur d-yekki ara sɣur-i, neɣ win yettazzalen, neɣ win yettnadin. Yezmer ahat tili wi ɣ-d-yettwalin akkagi di lweqt-agi ur nefki ara tudert-is i Lmasiḥ, neɣ yella ara, yeqbil ara liman amasiḥi, ama ahat ad d-yini, nekkini ayɣer i yextar ara? Acuɣer yextar-ik keččini, ur tt-yextar ara? D acu ara d-terreḍ ɣef usteqsi? Anwa i d-yennan yextar-iyi, nekkini ur tt-yextar ara? Tenniḍ-d awal d Ṛebbi i ixedmen aqeddim-agi, yextar-iyi nekkini. Yextar-iyi, yextar yal yiwen deg-neɣ. Di talsa, iḥemmel ddunit, Ṛebbi iḥemmel ddunit nezzeh. Meɛna-s Ṛebbi isawel-d akk. Isawel-d akk i yimdanen, i lɛamma. Isawel-d i lɛamma. Ar ass-a yettɛeggiḍ, isawel-d. Ur yezmir ara yiwen ad s-yini nekkini ur ttekkaɣ ara. D lextyar ara textireḍ. Ma yella tesliḍ i lexbar n lxir, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ur sɣaray ara ul-ik, ur sɣaray ara ul-im. Ass-a, tzemreḍ ad tissineḍ Ṛebbi swayes i nettamen nekni. Tiɣri tewweḍ-in ar imeẓẓaɣ-ik, ɣer wul-ik, ḥess-as. Amin. Asteqsi wis sin i bɣiɣ, a gma Ṣaleḥ, tenniḍ-d Ṛebbi yesbedd-aneɣ i wakken ad neḥkem akked-s. Ur fhimeɣ ara d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wawal-agi. Tamezwarut timezwura, deg wacu ara neḥkem? Tedhiḍ-d ad neḥkem di ddunit-agi, neɣ tedhiḍ-d ad neḥkem ahat deg igenni, neɣ d acu i d-tedhiḍ s wawal-agi? Yenna-d ad tum l'autorité, je vous donne l'autorité. Ṛebbi yefka-yaɣ-d swayes ara nesselṭen. Ur nesselṭan ara di ddunit-agi, xas akka ad ilin wid gar-aneɣ d imasiḥiyen, llan d imasiḥiyen, ḥekmen leǧnas, c'est des présidents de république, c'est des premiers ministres. Donc, ɛla ḥsab n tmuɣli n yimdanen, llan gar-aneɣ. D acu i d-yeɛna? Lamana mačči d asiwel-agi kan, akka. Ur nettɣimi ara di tmuɣli kan n yimdanen, xas ma yella tella-d tagi d tukci n Ṛebbi. Ur ilaq ara nettu. Lamana Sidi Ṛebbi, lmeqsud-is amezwaru, i wakken ad neḥkem ɣef tzemmar n ṭṭlam d lerwaḥ n diri. Yeqqar-as di Linǧil n Marqus, ati d licarat akka ara yilin d wid yumnen s yisem-iw, ad ẓẓallen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun, ad lḥun ɣef tzemmar n ṭṭlam, ulac d acu ara asen-yeḍrun. Akka, d leḥkem, nezmer ad t-id-nwali, nezmer ad d-nwali, wakken ur ngezzem ara kan, ad nwali di Linǧil n Marqus, deg ixef wis 16, a gma Ḥakim, ad tili d tagnit meqqaret anda ad nmeslay ɣef wawal, ad nbeccer. Akka, d tagnit anda ad nɣer tiseddarin-agi n wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yas Lmasiḥ, ruḥet ɣer tɣemmar n ddunit akk merra, beccret lexbar n lxir i txelqit akk. Mačči i Iqbayliyen neɣ i Iṛumyen, i txelqit akk. Akka, Marqus 16, taseddart-is 15, yenna-k, win ara yamnen d win ara yettwaɣeḍsen ad yettwasellek, lamana win ur numin ara, ad iḥkem fell-as Sidi Ṛebbi. Ati d licarat ara yilin di tudert n wid yumnen s yisem-iw, ad qeccɛen lerwaḥ n diri, ad meslayen tutlayin tijdidin, ad ṭṭfen s ifassen-nsen izerman, ma swan lḥaǧa akka n diri ur ten-yettaɣ wara. Ad sersen ifassen-nsen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Atan leḥkem i d-yefka Sidi Ṛebbi i yimasiḥiyen. Mačči lmeɛna-s i wakken ad xedmeɣ n'importe quoi, i wakken ad lḥuɣ nekkini ad ttmaẓẓaḍeɣ ɣer izerman, neɣ ad tesseɣ n'importe quoi. Mačči d annect-agi. Akka, mais llan ar ass-a, tella lemzeyya n Ṛebbi ɣef imasiḥiyen. Llan wid, akka, lufan di mačči d Ṛebbi i ten-iselken, tili ur llan ara gar-aneɣ ass-agi. L'autorité, kan ad uɣaleɣ kan, l'autorité ɣef tzemmar n ṭṭlam n lerwaḥ n diri, i wakken ad nizmir ad nessewṣel lexbar n lxir i yimdanen. Xaṭer ayen d-yusan d aḥebbas i liman n yimdanen, a gma Ḥakim, d tizemmar n ṭṭlam d lerwaḥ n diri i iɣelqen allen, akka, d leɛqel n yimdanen. Nekkni nesɛa, yefka-yaɣ-d Ṛebbi tazmert. Inna-k ayen ara tarzem di lqaɛa, ad yettwarez deg yigenni. Lmeɛna-s ass-agi amasiḥi yeḥkem ɣef tezmert n ṭṭlam, yeḥkem deg wayen akka d-teqqareḍ akkagi di ddunit n ṛṛuḥ. Di ddunit n ṛṛuḥ, nesɛa leḥkem. Nesɛa leḥkem. Di tama nniḍen iqqar-d deg wawal di Tira Iqedsen, yenna-k aql-iken ɣef yeffus n tgelda n Ṛebbi, di leḥkem. Ma annect-a ur d-yettas ara kan seg wass ɣer wayeḍ, d tukci n Ṛebbi, lameɛna d aḥafuḍ ad neḥfeḍ. Cemma nleḥḥu, cemma nettissin, cemma tazmert n Sidi Ṛebbi nettidir-itt. Ihi, Mass Ṣaleḥ, ma ruḥeɣ akkagi deg usefhem-inek, nezmer ad nefhem belli nekk ass-agi ttwaliɣ, ama d icwafen, ama wid ixeddmen akkagi di ssḥur, akkagi, nettwali tikwal yella wanda kinin qqaren-ak ssufuɣen mim nutni yir lerwaḥ, xeddmen kra n lumuṛ akkagi ffɣen d ṭṭbiɛa. Ɛni, amek tzemreḍ ad tfehmeḍ ccɣel-agi? D yiwet lḥaǧa, neɣ mačči yiwet lḥaǧa. Mačči yiwet lḥaǧa. Di tebrat tamenzut n Yuḥenna, yettweṣṣi-yaɣ deg ixef wis 3, yettweṣṣi-yaɣ Yuḥenna, yettweṣṣi inelmaden, yettweṣṣi-yaɣ nekkni ass-agi, yenna-k, sneqdet, éprouvez, jerrbet. Mkul ṛṛuḥ. Ad teẓrem ansi d-yusa. Di tama nniḍen Tira Iqedsen yenna-k, ula d cciṭan, tzemmar n ṭṭlam, bekksent-d tafat. Ad d-bekkes tafat, ad d-tban am akkenni, ad d-iban am akkenni d lmelk sɣur Sidi Ṛebbi, netta mačči sɣur Sidi Ṛebbi d-yusa. Llan kra n lumuṛ di ṛṛuḥ a gma Ḥakim, ffɣen mačči n Ṛebbi, si tzemmar n ṭṭlam. S tina i d taɛwint-nni. Amek ara ẓreɣ? Ad jerrbeɣ. Ad waliɣ ma yella ayen akka i d-ddreɣ akka, iwufeq awal n Ṛebbi neɣ ur iwufeq ara awal n Ṛebbi. Xaṭer ilaq ad neɛlem, imasiḥiyen ad ɛelmen belli il y a deux royaumes, snat tgeldiwin. Tagelda n Ṛebbi, tagelda n Cciṭan. Tella. Llan lerwaḥ n diri, ils sont en activité, xeddmen. Lameɛna yella ṛṛuḥ n Ṛebbi. D lmalaykat i n-sxeddmen. Amek ara ẓreɣ? D awal n Sidi Ṛebbi. Yes ara ẓreɣ ma yella di tidet i lliɣ neɣ di lekdeb. Ṣaḥit a gma Ṣaleḥ. Awal-ik taggara, akkagi, wid ad aɣ-d-ittwalin, ama d imasiḥiyen, ama wid ur llan ara d imasiḥiyen, ɣef wayen yeɛnan asiwel n Sidi Ṛebbi i tudert-nsen. Asiwel n Ṛebbi ur yendim ara, Ḥakim. Yessawal-d di talsa ɣer akk yebɣa. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yebɣa imdanen akk merra ad s-weṣlen ɣer tmusni n tidet. Umbeɛd d nutni ara yextiren. Ṛebbi iḥemmel talsa. Iḥemmel s kra n wid d tid i ɣ-d-ittwalin. Yemmut Lmasiḥ ɣef lǧalt-inek. Ma tesliḍ i ṣṣut-is tikkelt-nni, ad k-d-iniɣ ur sɣaray ara ul-ik. Siwel-as i Sidi Ṛebbi, ini-as a Sidi Ṛebbi, beggen-iyi-d anwa-k. Ayen akka i d-sliɣ akka, ma yella d tidet a Sidi Ṛebbi, xdem deg-i lmuɛǧiza, sneɛt-iyi-d belli d kečč. Ayen bla ccek Sidi Ṛebbi ur ittcuḥḥu ara fell-ak, ur ittcuḥḥu ara fell-am, xaṭer iḥemmel-ik, iḥemmel-ikem, yebɣa leslak n yal yiwen. Tanemmirt a gma Ṣaleḥ. Tagi d tiɣri-inu a gma Ḥakim. Tanemmirt a gma Ṣaleḥ. Ad k-iḥrez Ṛebbi. Ayagi, leḥbab, imazuzen i ɣ-d-ittwalin di ddurt-agi, nefhem, deg ara nefhem belli gar leṣwat i nsell di ddunit merra, gar tektabin, gar lumuṛ i d-ittasen akka ar tudert-nneɣ, ɣer telqayt-nneɣ, akken ad aɣ-d-mmeslay, yella amu qqaren ṣṣut n Ṛebbi. I ṣṣut-agi n Ṛebbi, akka i ɣ-d-yessefhem gma-tneɣ Ṣaleḥ, d ṣṣut i d-yusan ar telqayt n mkul amdan i yellan di ddunit-agi. A wen-iniɣ, imeɛzuzen, timeɛzuzin, tanemmirt-nwen i kenwi d-iqqimen yid-neɣ, iṣebren armi d tura. Ssarameɣ ayagi yewwi-yawen-d akka kra n tiktiwin ifazen ɣef wayen yeɛnan asiwel n Ṛebbi. A wen-fkeɣ ttiɛad di tedwilt nniḍen anda gma-tneɣ Ṣaleḥ a ɣ-d-imeslay daɣen ɣef wayen yeɛnan asiwel ɣer leqdic. Si leɛḍil, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, tzemrem ad ɣ-d-tketbem ɣer www.ipito.com i wakken ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-nwen, u ad tɛerḍem ad twalim daɣen s telqayt tadwilt-agi i d-newwi yid-wen. Tanemmirt-nwen.